Сәлеметсіздерме қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Уроки казахского языка». «Мың бір сөз». Наша передача для всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы начали знакомиться с грамматическими особенностями казахского языка. Давайте повторим. Екпен – ударение. В казахском языке ударение всегда падает на последний слог. Повторяйте вместе с нами. Әдебиет, керемет, парасат, баяндама, достар, оқушылар, жаратылыс, мектептерге, мамандар. Также мы говорили о том, что все слова в казахском языке подчиняются закону сингармонизма. То есть к мягкому слову добавляется мягкое окончание, к твердому, соответственно, твердое. Мысала. Повторяйте. Керемет, терезелер, балапандар, жиналыстар, мектептер. Надеюсь, вы хорошо усвоили тему прошлого урока, а мы переходим к следующей теме. И сегодня поговорим об окончаниях. Қазақ тілінде 4 жалғау бар. В казахском языке есть 4 вида окончаний. Септік жалғау, падежное окончание, көптік жалғау, множественное число, тәуелдік жалғау, притяжательное окончание. Жіктік жалғау, личное окончание. И сегодня мы рассмотрим окончание множественного числа. Көптік жалғау. Окончание множественного числа лар, лер добавляется после гласных и после сонорных р и краткое у. Мысалы: балалар, әкелер, сайлар, дәптерлер, таулар. Окончание множественного числа тар, тер добавляется после глухих согласных. Мысалы, например, кеш, тер, хат, тар, доп, тар, сурет, тер, зат, тар, жидек, тер. Окончание множественного числа дар, дер добавляется во всех остальных случаях. Мысалы, например, ель, дер, аң, дар, әйел, дер, сан, дар, сен, дер. На этом наш урок подошел к концу. Увидимся завтра на телеканале Казахстан Кокшетау в программе «Мың бір сөз». Бізбен бірге қазақша сөйлеңіздер. Аман сау болыңыздар.